Kichwa ñukamanta rurashka Carlos Acosta. Imanalla allituta yachachik. Ñukaka Carlos Acosta shutimi kani. Ñukaka 63 watami charini. Ñukaka albañil kani. Ñukaka Instituto Superior Universitario Central Técnicopi Mecánica Automotriz yachakuni. Ñukaka Quito llaktapi kawsani. Ñukaka chagra allichayta munani. Ñukaka mana upiyanata munakunichu. Yupaychani yachachik.